Zimski skazni. Mrazulko i Zajko. Hej, gospodine šofer, pomognete im na sirotite životinki. Denov je zimski laden, a želudnikov gladen. Što nosite? Selkička. Cakate? Zelkička. Izvedete ja sami od. Zelkička? Vrlite jedna, gospodine šofer. Zelkička, ubavička. Volčko i zelka. Tuka nešto ne je, Boret. Zajko, vrati se. Zelkička.
Od volku se spasi, a сега лисицата му е зад петици. Vidi, ledeni na rakvici. Hranim ti ih. Kje ti ga zimnam, drži. Не видели сте това? Те не го видовте, зайко? Сакам да си поиграм со него. За да се стоплиме. Танто, Ona mu je. nek si ho odam. Trčaj da si ga otključiš. Idem. Dojem, zajko. Nosam ključ. Izlezi glavička, zelkička. Ešte sa mi I ušte mi se podsmevaš. Evo ti, zajko, za razdelba.